Halo semuanya, kembali lagi di Renta Hotma. Sorry, aku pakai bahasa Indonesia ya, nggak apa-apa ya. Sekarang kita bakal review dari review and unboxing dari Hot Wheels Sesto Elemento Lamborghini. Keren nggak? Oh ya, nama aku Steven, bukan Renta. Sorry. Di Hot Wheels ini bisa kita lihat warnanya bagus ya. Sorry ya, ini agak banyak sesuatu yang tau lah, pokoknya ini habis dari hujan. Dan mari kita unbox ini. Aku nggak sabar, gila ini bagus banget. Mobilnya mana, Bo? Mobilnya mana? Bo, ya mobilnya hilang, Bo. Tahu ah? Ini mobilnya, ini tuh ya, enggak lah, ini mobilnya. Oke, mari kita unbox ini. Kalau ada orang lewat dihiraukan. Dan mari kita lihat, dan boom shakalaka. Belum kelihatan. Sedikit lagi. Pendek, nggak kelihatan. Ya, nih. Oke, kita pindah tempat deh. Di sini aja. Oke, mobilnya jauh. Enggak lah, itu aku jalanin. Oke, bisa kita lihat dari desain dan detailnya. Warnanya biru. Sorry, nggak fokus ya. Agak focusing. Yeah, pose yang keren. Ya, bisa dilihat ini warnanya biru dan ada garis hitamnya. Sorry, bannya nggak kelihatan soalnya bannya itu hitam dan di sini gelap. Dia punya spoiler yang warna biru. Ini tuh mirip kayak Lamborghini Huracan depannya, tapi bukan. Kayak dan Hot Wheels bagus juga, tapi yang aku nggak suka itu mereka bikinnya kadang-kadang catnya kena ke catnya lain gitu, tapi lumayan bagus ya. Dan itulah unboxing dan review dari Lamborghini Huracan kebiasa Sesto Elemento punya aku. Dan tolong subscribe, like, dan juga komen di bawah sini, di like. Sorry Lamborghini. Di like. Like. Habis itu di subscribe di atas sana. Habis itu di komen di bawah sini. Oke. Dan Lamborghini katakan apa? Sampai jumpa. Oke, peace out semuanya. Ya, peace out semuanya. See you next time. God bless you. See you next time, and hope the God bless you.